mida tahan, mida elus täitsaks pean, see on minu elu. Pean ausalt tunnistama, et kui mina gümnaasiumi lõpetasin, siis mul oli pea täiesti laiali otsas. Et ma alguses arvasin, et ma lähen välismaale helindust õppima, aga kuna samal aastal gümnaasiumi lõpetamisega olin ma ka Superstari saates, siis minu ees avaldas nii palju muusikalises mõttes uusi teid, et ma otsustasin ikkagi Eestisse jääda. Ma valisin erialaks telekommunikatsiooni, kuna ma leidsin selles hästi palju seoseid stuudiotööga, kuna selles erialas me käsitleme väga sügavuti signaalitöötlust ja tegelikult stuudios, kui me salvestame helisid või muusikat, siis tegelikult me teostame ka ju signaalitöötlust. Mind paelub kõige rohkem TTÜ juures see, et siin võetakse või me õpime neid aineid või oma erialasti sügavuti. Me alustame täiesti nullist, me alustame matemaatika, füüsikaga ja siis me läheme järjest üle oma eriala peale. Kuna kui sa oled insener, siis sa pead olema hästi loominguline ja see ei ole niisama kuiv teooria kasutamine, vaid see on konkreetselt probleemide lahendamine ja uute lahenduste mõtlemine. Ma ütlen ausalt, et IT-valdkonna lõpetaja on kõige nõutum inimene Eesti tööturul ja üldse maailma tööturul. Kui sa vähegi oskad ennast müüa, siis 95%, et sa saad ka tööd. Ja kui sa kuulad Arctic Monkeyst ja sul on meeldinud nende viimane plaat ja sa tahad teada, miks plaadi nimi on AM ja miks plaadi kujundus on just selline nagu ta on, siis sa pead kindlasti tulema õppima telekommunikatsiooni. Ja siis sa saad teada ka.